time we were rolling, like it was going down, I had a short prayer and people were screaming and yeah. Kusoleke abantu abalishumi elisithandathu ze abanye babalekiselwe esibhedlele kwingozi yebhasi ehle kuhola wendlela N1 Cebokuhle Touws River kwiphondo lentshona Kapa nebisingise eMpuma Kapa. This has been 10 years in the making, and you can actually even say more than 30 years in the making if you consider South Africa's history with apartheid. Inkundla yomgaqo siseko igxeke kabukhali urhulumente wasentshona Kapa nesixeko saseKapa ngokusilela ekutshintsheni inkqubo yengcinezelo yokwakhela abantu izindlu zexabiso elifikelelekayo kwiindawo ezikufuphi nengqesho noshishino ngethuba kuthengiswa iTafelberg eSeaPoint. Iqela leBafana Bafana lamkelwe njengamaqhawe kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo ngale ntsasa emva kokwenza imbali kwindebe yehlabathi. Senibulise emakhaya uKandandambi Ndodwa ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwesandla. Ubuncinane ngabantu abalishumi nesithandathu abathe baphulukana nobomi babo kwingozi yebhasi ehle kuhola wendlela N1 Cebokuhle Touws River kwiphondo lentshona Kapa. Umqhubi wale bhasi kuthiwa uphulukene nolawulo lwayo ngethiwe bezama ukuphepha ibhaki bisiza phambi kwakhe kwaye sithetha nje nayo sesibhedlele ngenxa yomonzakalo. Ingxelo zithi le bhasi bikhwelise abantu abangama-73 kwaye bisingise kwiphondo leMpuma Kapa. Le bhasi kuthiwa ibikhwelise abantu abayi-73 ijolise imibombo kwiphondo laseMpuma Kapa ngethuba kusehla eLishwangusha ekuzeni kusanamhlanje phakathi kweTouws River neLanesburg. Abantu abalishumi-15 bawelele kweloyisemkhulu ngephanyazo bengayolelanga ngelixa omnye ethe waswelekela esibhedlele. Ukanti abo bathe bafumana umonzakalo kuquka nomqhubi wale bhasi babalekiselwe esibhedlele. So we have the 15 passengers that were declared fatally injured on scene, and then one subsequently passed away in hospital. We still have one patient who's critically injured, and about 35 of them are still being treated at hospital. Ukanti ke omnye wabakhweli othe wasinda ngezikasibi uchaza okwenzekileyo kwimizuzwana nje phambi kokuba ibhukuqe le bhasi. Because I was about to sleep, then I heard people screaming, driver, driver. And according to the ones that were closer to the driver, they say this driver, driving at high speed, was busy on the cell phone. Naye ke nangona isindile nje kodwa ufumene umonzakalo ongephi. The time we were rolling, like it was going down, I had a short prayer and people were screaming and yeah. I was bit worried because I couldn't come up. I was rescued by paramedics. Le ngozi yebhasi yeyesibini ke kule veki kulandela leyo ithe yehla eLimpopo ngethuba kubhukuqa ibhasi ibikhwelise abemi baseMalawi abafuduswayo. Abaqhubi bayabongozwa ukuba bahlabe bekhangele ezindleleni. Ukanti amapolisa ayaqhuba nophando lwawo kwaye aza kukhupha ingxelo kungekudala malunga nentsusa amabandla yale ngozi. Inkundla yomgaqo siseko namhlanje igwebe ngelithi urhulumente wasentshona Kapa kunye nesixeko saseKapa wasilela ukwakhela uluntu izindlu zexabiso elifikelelekayo kwiindawo ezikufuphi nemisebenzi yabo nendawo zoshishino. Le nkundla iphinde yafumanisa ukuba eliphondo lasentshona Kapa laphantsi ukufaka nemilomo norhulumente kazwelonke phambi kokuba kuthengiswe isakhiwo iTafelberg nesizinze eSeaPoint kwaye zanga zithathele ingqalelo kwaphela izimvo zabantu ngethuba kuthengiswa isakhiwo. Inkundla yomgaqo siseko igwebe ngelithi
urhulumente wasentshona koloni kunye nesixeko sasekapa wasilela kuxanduva lwakhe lokubonelela abantu ngezindlu zexabiso elifikelelekayo. Esi sigwebo simayela nokuthengiswa komhlaba wesakhiwo sesikolo iTafelberg eSea Point. Amatshantliziyo ajongene nemiba yezindlu athi lo mhlaba kwakufanele usetyenziselwe ukuba kwakhiwe izindlu zexabiso elifikelelekayo endaweni yokuthengiswa kwalo mhlaba. We find that on the evidence, by the time the answering affidavits were filed, the city had not implemented any social or affordable housing projects in or near central Cape Town or near economic nodes in a manner that addresses spatial injustice. Esi sigwebo sale nkundla siyigxininisile into yokuba umba wezindlu awungokuba abantu bafihle intloko kuphela kodwa nendawo ekwakhiwa kuyo izindlu ibalulekile. Le nkundla ithi urhulumente kufuneka asebenze nzima uqinisekisa ukuba uyayilungise inkqubo karhulumente wengcinezelo nalapho abantu abantsundu babekhelwa izindlu ezikude nendawo abasebenzela kuzo. In this matter, the province conducted what amounted to a ticking box exercise with minimal indication that it was genuinely receptive to the public's input. This court holds that the province's failure to inform and consult the national minister before deciding to dispose of the Tafelberg property was a breach of its duties. Iziko elijongene nemiba yentlalo noqoqosho lithe sisigqibo senkundla linyathelo elihle. This has been 10 years in the making, and you can actually even say more than 30 years in the making if you consider South Africa's history with apartheid. And so what this judgment does is to look at that history and where we have come from as a country to say what steps have we taken to ensure that people are in well-located housing. Urhulumente wesixeko sasentshona koloni nesixeko sasekapa unikwe iinyanga ezili-12 ukulungisa eminye imiba eye yaphakanyiswa kwesi sigwebo. Inkundla ephakamileyo yaseMpuma Kapa kuGompo isijikile isigqibo sedyunivesithi yaseFort sokumkhupha kuluhlu lwabafundi ababhalisileyo bale dyunivesithi kwinkqubo ye-masters. Umnumzana Oscar Mabuyano, inkulu baphathiswa eliphondo, ujaji Lindiwe Khusi namhlanje ufumanise ukuba isigqibo sedyunivesithi yaseFort asikho semthethweni kwaye asihambisani nomgaqo-siseko. Lo kaMabuyane wathathwa kwinkqubo yabafundi ye-masters kule dyunivesithi ngomnyaka ka-2018 ze saguqulwa eso sigqibo wakhutshwa kule nkqubo ngo-2021 kusithiwa akanazo izinto ezifunekayo ukuze akwazi ukwenza i-masters kule dyunivesithi nanjengoko enesidanga se-BCom kuphela wasifumana kule dyunivesithi kwiminyaka engama-20 eyadlulayo. Komishoni kaJaji Madlanga inqinile kuba uVusimuzi Khethi Matlala uza kuvela phambi kwale komishoni ngoLwesibini weveki ezayo. uKhethi Matlala ungundaba-mlonyeni kubungqina obuninzi esele buthiwe thaca phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga kuquka ibholo lethende exabisa i-R360 million awathi wayifumana kwikomkhulu lenkonzo yesipolisa kweli. Sithetha nje lo kaMatlala uquqa ebuyelela ezinkundleni ngomba walethenda nezinye izityholo ajongene nazo. Khethi Matlala kutyholwa ngokuba wathi wafumbathisa amagosa phezulu esipoliseni kwaye nobudlelwane nomkhambathi owaziwa ngeBig 5. Kulibaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli wothulele umnqwazi amagosa onyanzeliso mthetho kwakunye noluntu obelithabatha inxaxheba kwimigushuzo ebiqhuba ngomhla wama-30 kuJuni. Lo kaNtuli ebenenkomfa namajelo endaba kwaye uthi ngabantu abangama-51 abathe babanjwa ngokuphathelene namatyala okutyhuthula iivenkile kwakunye nezinye iziganeko zolwaphulo-mthetho. There were individuals who sought to exploit the moment to hijack the peaceful character of these marches for criminal and destructive ends. We condemn this unreservedly. These individuals do not represent the will of those who marched in good faith, and they will face the full weight of the law.
Criminal opportunism, dressed as political protest, will find no shelter in this province. I commend the police because they were able to arrest 51 people who participated in looting and criminal activities during this time. Lokantuli uthi bayi 250 abemi bamazwe ngaphandle abakweli ngokungekho semthethweni abathe babanjwa ngolusuku kulo lonke iphondo laKwaZulu-Natal. And during these days, 250 undocumented foreign nationals were arrested throughout the province of KwaZulu-Natal, which is the evidence that while the people were marching on the street, the police and the immigration officer, they were on the ground, continuing with their work. Abathengisi basesitalatweni kwidolophu yaseMthatha eMpuma Kapa bathi umasipala iKing Sabatha Dalindyebo uyabangcungcuthekisa oku kuze emva kokuba bayalelwa ukuba basuse iikhonteyina zabo zokushishina kumbindi wale dolophu yaseMthatha. Abathengisi basesitalatweni bathi xa zisuswa iindawo zabo zokushishina baza kutsala nzima kwaye le yimizamo yabo yogxotha igadi eziko. Osomashishini abadilizelwe iikhonteyina zabo eMthatha bathi umasipala wabo iKing Sabatha Dalindyebo akabacingeli konke konke. Sicingela into kokuba sizotya ntoni xa bezothatha iikhonteyina zethu bayozibeka kwamasipala sibe singenayo imisebenzi. Ngoba ayithethi into kokuba njengokuba sithengisa kwezi khonteyina sisenza inwele asifundanga. Sifundile qha ingxaki kukunqaba kwemisebenzi. Ngendlela enza ngayo xa ezawusikhupha athi masiphume usinika i7 days. Athi xa ndiyithatha ikhonteyina yakho ndayoyigcina kwam ndingumasipala ndiza kusibhatala uzawubhatala imali engange-5,000 uphinde ubhatale i200 ngosuku ngaphezu koba ndiyigcinile. Umbuzo endaba nawo nendazibuza wona ngothi le 5,000 athetha ngayo umasipala andiyenzi ngosuku. Ukanti abasomashishini bamemelela kurhulumente ukuba ababonelele kuba ngoku le into eyenzekileyo iza nendlala kuphela. Sinqwenela abakhulu abanamandla abanokwazi usimela siye ekhoti nomasipala ukuze kuphinde kupasiswe la contract ebekiwe ngo-2017. Umasipala angasithinti not unless uyasithatha usibeke ezindaweni ezirayithi for uba sikwazi utrader sikwazi ukwenza ibhizinesi. Besingela ngxaki nezorenta because yayazi uba ngumhlaba kamasipala but umasipala akafuni ukusirentisa emhlabeni wakhe. So sikuloo ngxaki ngoku into yoba ngoku asazi noba masenza kanjani masiphile ngaluphi uhlobo silala ubuthongo obungehliyo ngoba kaloku asinanto yotya. Umasipala iKSD uziphendulele wenjenje. Into efuneke iyazeke into kokubana singumasipala asibamuvi nje because kwenzeka ntoni sinyanzeliswa ngumthetho into kokubana mabasuke kwindawo ebakuzo because around town izindawo ezonwe for i-businesses and xa uzawuthatha ufike ubeke icontainer phambi kwebusiness yomntu obhatala i-rates obhatala umbane obhatala amanzi ngoba bona umbane abanye babo in fact bawutsala illegally. Sele kudilizwe iikhonteyina eziliqela kule dolophu. Inhloko ejongene nezezimali kwisixeko saseRhawutini uTebogo Moraga uthi kunyanzelekile ukunyuka kweendleko zikamasipala uqinisekisa ukuba lo masipala uyazisa iinkonzo ezingundoqo eluntwini kwaye uyakwazi nokuhlaziya izakhiwo zophuhliso. Lo kaMoraga uthi nangona zonyukile iindleko zamanzi, umbane, ukuqokelelwa kwenkunkuma kodwa kumiliselwe inkqubo ezakukhusela amakhaya angathathi ntweni. Lo masipala uyanqwala ukuba eli lixesha elinzima ngokwezezimali kumakhaya amaninzi. We do admit the current economic climate is not conducive to certain residents. But at the same time, I think even the culture of non-payment within our society needs to be addressed. The city of Johannesburg is not the only one with the growing debtors book. Entities like Eskom itself is finding problems. But what we have done is we have implemented targeted collection efforts. What we also have done is to give benefit to the resident. Just a week ago, Council approved the new amendment in terms of the debt rehab program.
Sosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi azinasihlahla izityholo zokuba i-ANC akukho nto iyenzayo ngengxaki yabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Lokambalula uthi rhoqo urhulumente egxotha abaphambukeli kweli usiwe ezinkundleni zamatyala kwaye iinkundla zigweba ngecala labaphambukeli. When the government moved to end the Zimbabwe exemption permit dispensation, the Helen Suzman Foundation took the Minister of Home Affairs to court, Comrade Motsoaledi. And in June 2023, it happened here in South Africa. The High Court in Pretoria set that decision aside as unlawful, shielding some 178,000 Zimbabwean permit holders from removal. A ruling the government then lost on appeal. The ANC government has often been doing so much on immigration that the courts themselves have had to rein it in. You cannot, in the same breath, sue the government for deporting and then accuse it of doing nothing. Lokambalula ukhwele ezehlela nakulo wayesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma ngotyelelo lwakhe lwakutshanje e-India nalapho beyokudibana neGuptas. In fact, when people were marching in the streets on the 30th, Zuma was in India with the Guptas, having a great time. For people who are looking here, whoever embezzled, stolen from us, he goes there in India and arrogantly, he even releases a video, I came to see my friend. Yeah, because there in South Africa, they chased my friend unfairly. Those people, we are dealing with them. That's why we want more vote. That's what it says. We are sitting here, we had a Zondo commission himself. He ran away at lunchtime. He had to endure every pain. And there were riots in this country that cost lives, that hammered our economy. He announces that go and repeat the same, and then he goes and see his friends. Ligalelekile iqela lebafana bafana kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo ngale ntsasa nalapho lithe lamkelwa ngezandla ezishushu ngabalandeli bebephume ngobuninzi. Kanti umongameli weSAFA umnumzana Danny Jordaan uthi uza kufakana umlomo nomqeqeshi weliqela uHugo Broos kulandela amarhe okuba lo kaBroos kungenzeka aqhubeke njengomqeqeshi weliqela. Lamkelwe ngentswahla namayeyeye iqela lebafana bafana kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo ngale ntsasa. Amakhwenkwe kaHugo Broos awuhombisile uMzantsi Afrika awenza abantu ezizweni emva kokwenza imbali ngokuthi adlulele kumjikelo olandelayo kwindebe yehlabathi. Abalandeli bathi banelunda ngeli qela kwaye baza kusoloko bekunye nalo nokuba sekumnyama entla. So we are here to welcome them, and we say, Bafana Bafana, you will never walk alone. Go, Bafana Bafana, go! Ukanti ukapteni weqela uRonwen Williams ubambe ngazibini kubemi beli ngemithandazo nenkxaso abathe bayinika eli qela. Thank you guys for the support, for this moment, to be loving this and experiencing the unity a country has at this moment. It's amazing. Umqeqeshi weliqela uHugo Broos uthi wanelisekile indlela eliqhube ngayo eli qela kwindebe yehlabathi. We are very happy and satisfied with the performance we had during the World Cup. It was not easy, but we made it, and it is historical for South African football. Kusenjalo umongameli weSAFA umnumzana Danny Jordaan uthi banelunda leli qela kwaye uthi uza kuhlinza impuku nomqeqeshi walo uHugo Broos. Oku kuzana njengoko kukho amahumhum okuba kungenzeka aqhubeke njengomqeqeshi lo kaBroos nangona wayethe uzibeka phantsi intambo njengomqeqeshi weliqela emva kwendebe yehlabathi. We are hopeful that we will continue on this upward trend. We need to talk to Hugo Broos
and we will let you know after that conversation. Ukanti umphathiswa wezemidlalo kweli umnumzana Gayton Mackenzie uthembise eliqela ukuba liza kufumana ibhonasi njengombulelo ngendlela eliqhube ngayo kwindebe yehlabathi. Babekazibini ke kuwe mamqwathi noncuthu apho ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu mna bethuna ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kutshanje ke yenjenje kaloku iMozulu masiphawule ke mbukeli wami kaloku umfanekiso wokuqala nokugxila ngokuqatha ke kuzo iziganeko zemvula nomoya kumzantsi Afrika nokubanzi nawe uyaphawula apha ekhayeni uba noko imiyoli kakhulu iMozulu kundawo ezininzi phaya kumantla futhi ephondweni ngokubanzi laseLimpopo Mpumalanga nakulo lonke futhi lapho laseFree State ngokubanzi ke futhi phaya ephondweni laKwaZulu Natal ngokubanzi ke mzuzulu masithoka lo maqondo wethu ke aphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala phondo elo eliphaya kaloku Mpuma Kapa ndawo ezininzi ke zithanda ukuphakama kakhulu kwelaphondo njengapha koMalitswayi ekuseni Jamestown buse-Whittlesea napha koKomani futhi kuyabanda mpela ke phaya koBurgersdorp lo maqondo asanxiphile kakhulu ngeqanda napha eMthatha futhi inqele kakhulu ngenxa yakhe ke futhi la 5 degrees benje ke mbukela umfuko laphondo lapha kaloku eFree State kucweke kamnandi nje phansi yonke la mini yethu yangomso noxa kuseliqanda kakhulu phaka koVelcom futhi ekuseni ngokunjalo ke mbukeli lapha koFixburg futhi amaqondo sephansi ko-2 benje futhi ephondweni ke mzonsundu wami lapha eNtshona Kapa ndawo ezininzi ezithanda ukuzinza kakhulu ke kumantla futhi nempuma kwelaphondo wena ohlala pha kwindawo ezifana pha koBeaufort West ekuseni futhi lonqele nomoya obhudla ngokuqatha ngamaqondo aphansi ka-3 degrees imozulu futhi ephondweni mbukeli wami lapha eNorthern Cape kwezo ndawo kakhulu ke ezikumantla futhi nempuma kwelaphondo phaya apha endini kwasekuseni futhi inqele ngokumandla kakhulu amaqondo asephansi efika kuye kaloku futhi u-2 benje kwelaphondo laphaya kaloku northwest indawo ezininzi futhi ezikumazantsi nentshona pha kwelaphondo wena ozinze phaya kodawuke ekuseni akho myoli kwaphela phaya ngenxa yakhe kaloku la -1 nakoBloemhof isabekwe kakhulu lonqele ngomso benje ephondweni bukeli wami lapha eGauteng apho sikhoyo thina ngalumzuzu impela phake kumandla futhi ulohlala pha koPretoria ekuseni futhi inkwankca kakhulu phaya ko-3 degrees ibe liqanda phaya eSprings yonke nje intsasa yabo mbukeli masinyuke ngokubanzi siphawule phaya ephondweni ke bethuna lapha eLimpopo ndawo ezininzi ke kumazantsi futhi ulaphondo nentshona njengaphaya koThabazimbi ekuseni futhi bevuswa ngulo 2 degrees napha ke koPhalaburwa futhi kumazantsi nempuma kwelaphondo ekuseni amaqondo asephansi nge-10 benje kwakhona ke mbukeli wami kwelaphondo lapha eMpumalanga kucweke kamandi nje yonke lava kwedinala yangomso pha kumantla futhi wena ozinze njengaphaya koSikhukhuzi ekuseni amaqondo asephansi phaya ngesixhenxe naphaya ngo-9 degrees kwindawo ezininzi zelaphondo vume ekhaya ndivale lisonke imozulu ephondo lokugqibela ke liphaya KwaZulu Natal kumazantsi welaphondo njengaphaya eThekwini ekuseni futhi ngo-13 degrees napha koLadysmith kwintshona yelaphondo kuyabanda ngaye kaloku la 1 mna ndikuthanda kangaka xajeli miyoli kamnandi mawethu.